La Universidad Distrital para el año 2017 es el operador del convenio de guardianes ambientales en la localidad de Puente Aranda. Participó en un proceso licitatorio ante la alcaldía de Puente Aranda. Nos eligieron como operadores para este año. El contrato de guardianes ambientales tiene varios objetivos. Uno es enseñarle a la comunidad, sensibilizarla sobre su responsabilidad ambiental. Nosotros vamos a estar por todos los barrios, invitamos a todos los presidentes de junta que estén pendientes, a la comunidad que se apropien de sus parques. Vamos a estar haciendo operativos en todos los canales de agua, corredores férreos y en varias actividades que serán programadas conjunto con la alcaldía. Entonces la invitación es para que toda la comunidad se entere sobre este contrato, que es el 140 de 2016, para que también hagan un comité veedor para que velen cómo se implementan los recursos y como comunidad se empoderen para que exijan que este convenio sea permanente en la localidad, ya que se concluirá el 21 de julio. Y en años anteriores era un convenio permanente en la localidad. La función de nosotros es hacer acompañamiento tanto técnico como social. La inclusión social que están haciendo diferentes entidades, en este caso la Universidad Distrital, ha sido la participación de nuestros exhabitantes de calle en la recuperación ambiental de algunos parques. Trabajo en la subdirección para la adultez de la Secretaría de Integración Social. Formo parte del grupo de enlace social y seguimiento al egresado. Estamos nosotros trabajando con los habitantes de calle para este tipo de proyectos, donde llegan las juntas de acción comunal y nos aportan mucho de parte de ellos, mucha voluntad en que sus parques queden bien. Estamos en el momento trabajando demasiado, digo yo, me atrevo a decirlo, con este tipo de población, ya que ellos nos están dando muy buenos resultados. Estamos muy agradecidos con este proyecto que tiene la alcaldía, puesto que se beneficia tanto los niños como los adultos con la pintada y arreglo de nuestros parques.